Alhamdulillah. Tuh, tuh, tuh. Yang baru saja menampilkan satu buah tembang, yakni Buaq Setie. Kali ini kita kasih.